Tinagan ti Jesus Reigns Ministries Ilocano Discipleship Group. Kablawan na kayo manen tinaimbag nga orasyo kadetoy nga kanito nga panangidanon mi kada kayo ti panangadal tayo kadigiti sasao ni Apo Dios manipod ti Biblia. Panagtubo. Ti Paulo ti adalan tayo ita ket panagtubo wenno idadakkel. TJ English word nga growth tinagapuan na dayjay. Ket mabalin tayo met kausaren ti panagduras, panagasenso, wenno panagabante nga kas pangyulog ti growth. Bagay na launay nga mapagsasaritaan tayo kadigitoy nga panawen nga mangrugrugi tayo ti umuna nga aldaw ti tawen. Oh, before I forget, Happy New Year, gayam kada kayo amin, kakabsat nga dumdumgeng. Dagiti met bersikulo nga ipresentar mi kada kayo itatang rabii, ket umuna di Luke chapter 2 verse 52 ni Frank Wicks, Proverbio kapitulo 9 versikulo 10 ni Sister Rose Wicks, umuna Pedro kapitulo 5 versikulo 6 ni Sister Nita Mamaklay, San Lucas kapitulo 2 46 aging ganat 47 tuy numu tuy biyang. Amin dagitoy nga bersikulo kakamsat numadlaw yo naadaw amin dagitoy sarsaritaan mi ti sermon ti Pastor Mark Awaaw ti Jesus Reigns tinapalabas nga Domingo ket Jesus grew ti Paulo ti sermon na itata itay Domingo. Ti basursuro tayo kumaamin. Kas nakairwaban tayo nga aramidanen saggaysa kami nga mangipresentar ti maysa nga bersikulo ang napili mi ket ilawlawag mi kada kayo no anya tinaawatan mi no anya tinaadal mi nga leksyon ken no kasano ti panakayaplikar kadigito iti biyan mi. Ta ti panggap mi ngamin kakabsat ket masursuro tayo kumaamin dagitoy. Dayjay iti muna. Seryoso nga panagdengeg ti sermon. Dengget tayo kumatay sermon ni Apo Padi no isut pagdengdengan yo wenno ni pastor. Ken panangilista tayo ti bersikulo. Ta dagito ngamin bersikulo isuda ti paggapuan dagiti isursuro detay preacher ta simbaan. And then adalan tayo dagito nga kas homework. So no aramiden tayo detoy saan tayo nga detay Sunday Christian lang nga nagdengeg ti Domingo and then awan ti aramiden tayo ti Lunes aging ganat Sabadon. No daily stam di kada adalan nga homework. And then masursuro tayo kumanga buklen no anya tinasursuro tayo kadigito nga bersikulo wano tayo sermon nga nangagan tayo. And then kamaudyanan na ilista tayo no anyat addang nga panangiaplikar mo kadigito nga nadadal mo. Ket amuyo kakabsat, deto'y tinasaya at pagimbagan, deto'y nga practice, wano, dagito'y nga aramid no masurot tayo ida. So kung na ito'y, ti pagbanagan tayo, matubay tabiyag mo asumurot ti sarsaritaen ta Biblia. And then may kadwa, agbalin ka nga pudpudno nga Kristiyano asumursurot ti bilin ni Apo Dios. Katita, rugyan tayo nga ruden nga denggen deto'y discussions mi kanigiti participants tayo itang kanito. Hello Frank. Hi. How are you? Good, doing good. And hello Rose. Hi everyone. Yeah, this is one occasion where we have both of you with us together with Nita. Who is also beside me at this time. Okay, so
we'll proceed with our business, and we'll start with Frank. So I'm focusing the camera on Frank now. So what have you got to share with us tonight, Frank? Yeah, we're discussing the sermon "Heartbeat of Christmas," and the message was Jesus grew. So the verse I chose from that sermon, Jesus grew, is from Luke 2, verse 52. And it goes like this. And Okay. Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Wow, I remember that is one verse that covers all the 3 points, huh? Okay, so he grew in stature, did you say? Yeah. Yeah, Grew so in wisdom and stature. yeah. Because in here, we are talking about the boy, Jesus. He was 12 years old at this time. Okay, so what did you understand from this verse, Frank? Yeah. I understand from the scripture that as a child growing up, Jesus was strong in spirit and filled with wisdom, and the grace of God was upon him. He continued to increase in wisdom in favor with God and man. That means that he was gaining wisdom as he grew. Okay. As for me, I see that being a Christian means I am to grow too. I know that it's only by God's grace that I can grow and increase in wisdom and in favor with God and man. If Jesus didn't give me grace and forgiveness, I could have never grown to have a deeper walk with him. I see that the more I grow in his grace and wisdom, the greater he becomes. I desire to have favor with God and Jesus, as many mentioned in the Old Testament had. Wow. So what did you learn from this? Yeah, from the sermon, I learned that Jesus is our example for growing as a Christian. He grew in wisdom as he was in the temple listening to the scholars, as well as answering many of their questions, and they were actually amazed to hear him. I am to continue to attend church, just like Jesus went to the temple, and read my Bible, have devotions, and pray, and I will grow in the wisdom and guidance and direction and knowledge and understanding. God's word says in Proverbs 9, verse 10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. I couldn't learn this if I didn't take the time to have devotions and attend church. I also learned that Jesus grew in stature. I am to keep myself from things that are unhealthy for my body. I want to stay healthy in my mind and body, to be available for the Lord to use me to share his truth with others. And lastly, I learned that Jesus grew in favor with God and man. It is amazing to think that I could have God's favor on me. By accepting Jesus as my Savior, I have been forgiven of my sins, and he removes them as far as the east is from the west. But I see that I do fail as a Christian, and so also ask forgiveness for those sins. I have learned that I am to ask forgiveness of a sin and then not commit the same sin again as I grow and learn of him. I know that God knows everything about me, and I can't hide anything from him. Yeah. I know he knows if I am serious about growing and learning from him. I want to be right in my mind, words, and actions as I live daily in his presence. I also desire to be an example to my fellow men by my words and actions. You know, Jesus was the example, and that is why he increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Wow. That was a lot that you have learned there. So
I wonder how you would break it down and come up with your step or steps and how you would apply them this week. Yeah, that's Okay. such a good question, because you can learn, but Yeah. then how do you apply it? How can you use it in your everyday life? Yes. So I plan to be conscious of God's presence. That means to think of Him with me all the time, whether I'm at work, at home, or in activities. Knowing His presence is with me daily and listening to Him through His Word and recognizing the Holy Spirit in me. Just know that He's right there all the time. I learned that favor comes when I'm to wait on the Lord. So my step to apply this to my life comes from prayer, devotions, Bible reading, and listening to what He's saying to me. I will walk with Him daily, recognizing His presence in me and around me in the Holy Spirit. I will trust my whole life to Him and surrender myself, as well as being humble. It is always a joy to be in God's presence all the time. And I always like to say in the end, all praise and thanks to God our Father, Jesus, the Son of God, my Savior, and the Holy Spirit, my counselor and guide. Thank you, Frank. And this time we are going to shift to a bilingual conversation with Frank's better half. And I'm now focusing the camera on Rose. Kumusta man kaday? Mayong hapon, mayong gabi, mayong buntag sa tanan. Magandang umaga po, magandang gabi po sa inyong lahat. Yeah, And that's Bangaldo yu amin na one. po. Yeah, that greeting is very appropriate because we have our audience, our relatives, friends, and kablads all over the world. So Frank, she greeted in Bisaya and Ilocano and the national language, which is Tagalog. Okay, Rose. So kini, I have you both on camera with Frank as you are seated beside each other. But this time, let me focus on you. So, ana mo ti naisagana mga napili mga verse nga i-share itatang Ang napili ko kanito. po, anyat napili ang akong na pili nga versikulo. Yeah. It is in the English one. It is Proverbs 9 versikulo 9 verses 10, which is na banggit din ni Frank sa kanyang kanyang salita kanina. Yeah. So in English term, tabasahin ko ito. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. So dito, ang versikulong ito ay marami ang naibigay sa akin. Daghan akong ibawaan ani nga. Okay. Ang Ginoo di ay importante. Importante gayam ni ako Diyos tiyag tayo. So ito ang Tagalog ko na lang so that everybody can understand it. Yeah, sure. Ang naintindihan ko sa versikulong ito of Proverbs 9 and 10. Ang versikulong ito ay nagbibigay paliwanag na ang may takot sa Diyos ay nagbibigay ng karunungan sa atin at kalaman dahil sa may respeto tayo sa Panginoon at may takot sa Kanya na may pangunawa. Dito din maunawaan natin na tanging si Jesus lamang ang kasagutan ng lahat ng ito sa halip na tayo ay matakot sa mga nangyayari ngayon sa mundo. Doon natin ibigay kay Jesus dahil siya lamang ang tanging makahinto sa mga hamok na binibigay ng kanyang kaaway na si Satanas. At yun sabi niya, dahil may takot tayo sa Panginoon, so dapat hindi tayo matakot sa mga nangyayari sa atin dito sa mundo, kundi doon tayo matakot kay Jesus dahil siya lamang ang nakakaalam
kung ano man ang mangyari sa ating buhay. Yeah, tama. So, maganda. So, ano tinaawatam nga rod? Uno, anati leksyon, anat naadal mo? Pinaadal ko, ang leksyon na natutunan ko sa Proverbs 19, pag may respeto tayo sa Diyos, kay Hesus Kristo, ay may takot din tayo sa Kanya. Kung kilalanin natin siya na Diyos, lahat ay maunawaan natin kung ano ang Kanyang ipagagawa sa atin at maging obedient tayo sa Kanya. At ang pangatlo ay siya ang nagbibigay ng ating kaalaman. At siya rin ang nagbibigay ng ating karunungan sa lahat ng ating mga ginagawa dito sa mundo. Yun ang aking natutunan sa versikulong ito. Yeah. At adda kadi in saganam nga steps wenno action plan nga panakay-aplikar datoy. Before ko nga iti steps ko, dapat ti may nga mayroon pang isang sermon na nagbigay talaga sa akin na naintindihan ko kung ano ko nakita yung ang pagkatao ni Jesus sa atin. Sa sermon ni Pastor Mark, dito ko naunawaan na ang pabor ay galing sa mga taong nagbibigay o nagbabalik sa Panginoon or waited upon the Lord. Manalangin sa Diyos, pray upon the Lord. Lumakad tayo ayon sa Diyos, walk in the Lord. At sundin natin ang kautusan ng Diyos, keep His command. Anytime na siya ay bumalik, tayo ay laging handa sa Kanya. Oh, wow! So, ang specific step na dapat kong gawin ay ibigay ko lahat kay Lord. Binigay ni Lord ang kaalaman at karunungan sa aking buhay. At ang aking gagawin din dahil may takot ako sa Diyos. Siyempre, doon ko rin, bilang may asawa ako, maging supportive ako sa Kanya. Dahil hindi kami nagkita kung wala. Kundi ang sa plano ng Panginoon. Wow, Frank, that's she's saying that one among her steps that she's going to apply to her life is she's going to be very supportive of you. Okay. So I would like to hear if she keeps that promise and you'll share me the progress of that. Okay. At of course sa aking mga anak na dapat ko ring ipakita sa kanila na bilang magulang ay dapat ipakita rin na may takot tayo sa Panginoon. Na ang takot na yun ay dapat din nilang malaman at gawin. So, at sa aking buong pamilya. Sa aking trabaho naman, sa pamamagitan at uunawa o pagrespeto sa kanilang ginagawa na with may pagpakumbaba na hindi tayo dapat mapagmataas sa Kanya. Yun ay isang paunawa sa kanila na tayo ay kung anak tayo ng Panginoon, hindi tayo dapat maging high pride na sabi nila. At lalo na sa lahat ng mga tao na nakapapaligid sa akin, yun ang isang ginagawa ko bilang step ko bilang may takot sa Diyos. Yeah, so ang application ay merong para sa husband and then para for the children and including co-workers at the workplace. So how wonderful is this study that we are making, because as we listen to the Word of God and understand them, learn lessons as the words speak to us, the result of this as we apply to people around us would really let Jesus light in our lives for others to see. Well, thank you very much. There you go, the handsome and lovely couple there, Frank and Ross Wicks. Nice to have you with us in our Detoy Ilocano Bible Study tayo ti Jesus Reigns Ministries. Thank you. Thank
you. Kaya tita, magagantay mat ni Sister Nita. Noon niya ti napili ng verse. Ti napili ka bersikulo keti umuna Pedro 5:6. Awaten nyo asi pakumbaba ti manakabalin nga ima ti Diyos tapno itanok na kay intoy dumteng ti tiyempo na. Umuna Pedro 5:6. Dito yung bersikulo ket paset ti punto ti sermon ni Pastor Mark nga nagkuna. Nasken nga dumuras tayo ti pabor ni Apo Diyos ken ti tao. Talo ti makita nga keywords dito yung bersikulo. Ti agpakumbaba ken ti may kadwa pa na kay itanok, may kaalo tiyempo. Ti maadal ko kadetoy ket masapol nga ikalikagom ko ti agpakumbaba. Kabuyog detoy ti panangaramid ko kadagitoy. Umuna agkararag, aguray ken agtalek ken Apo Dios. May kadwa makikuyog ang magna ken Apo Dios. May katlo mangtungpal ti bilbilin na. May kapat agbiag ken magna babaen pamati. Ti may kalima, dagiti mangisoko ti biagda ken Apo Dios. Po talaga nga adapay planon no kasano ti panaka i-aplikar. Dato aya. Kalikagumak met ti makagunod ti pabor ni Apo Dios. Ngem maawatak nga amin nga kiddaw tayo ken Apo Dios ket agpanuray ti umuna pagayatan na. Isujay ko na di bersikulo nga dumteng ti tiyempo na nga nilaing Apo Diyos ti makaammo. Ket kasanomot nga rod ti panang-i-aplikar mo kadetoy kamsat. Ti panagpakumbaba ti maysa nga karirigatan nga challenges ti maysa nga tao. Kristiyano man wenno saan. Kasapulan ti adu nga ipapatay ti dati nga kinatawo tayo. Gaputan nakaiyanakan nga basol ti kinatangsit nga agturturay ti biag tayo. Kasapulak ti agkararag ken Apo Dios ti inaldaw. So detat umuna nga plano mga ramidan aya. Isulaing ti makaipaay ti pudpudno nga panagpakumbaba. Isu nga Dios nga namarswa. Nagpakumbaba nga nagbalin nga adipen. Indaton na ti biag na ti managbasol nga tattao nga nagrebelde ken kuana. Nanginsulto ken nangikrus ken kuana. Tapnon may isalakan tayo laeng. Ngamin ti gagangay nga datayo nga tattao no da nanginsulto ken ka. Uray ka level mo. Hamo nga mapalabas gaputa adda dayjay kunana ijay nga adda dayjay nga rikna tayo nga kinatangsit ket daytoy nga inaramid ni Apo Jesus aket Dios tinupraan da ing krus da adda abilidad na wenno kabalan na nga padapon na dayjay nga aramid ti panakainsulto ken nangikrus kang kuana. Ngem uray no Dios nga makaaramid data imbabana dayjay kina Dios na nga haan nga simbubot kasjay ti masaw nga panagpakumbaba. Isu nga detay ko namitaya ket Awan tao nga makatulad ti inaramid ni Apo Jesus. Ikalikagom ko nga adalen dagiti sasaon ni Apo Dios nga kasti araramid tayo ita. Kang runaan na unay ket masapol nga garamidak tinalawag nga steps nga adda examples na tapnon maaramid ko dagitoy adalen tayo. Detoy ti kararag ko tinagan ni Apo Jesus. Walang po no, sister. At uray no adda na adal,
uray no adda plano no awan ti konkreto nga steps ket saan latta nga may aplikar iso nga kadigiti sumarsaro nung aldaw sapay kumata adda steps nga kasto iti aramidek dito'y balay, kasto iti aramidek takaruba, kasto iti aramidek kadigiti makasasao nga tao. Katagpaiso tayo ko na dito yung napilim nga topic nga panagpakumbaba ket narigat nga topic ket kasapulan tayo ti adu nga kararag panagananos. Okay, thank you. Timet pinilik nga bersikulo ket may naig kadayjay imuna nga punto ti sermon ni Pastor Mark nga aramiden tayo kadaytoy nga itatapog tayo kadaytoy baro nga tawen. Imbaga na nga nasken nga dumuras tayo ti pakaseknan ti wisdom wenno kinasirig. Pakaseknan ti na espirituan nga kinasirip ti nakaiturungan detoy nga leksyon. Kinuna na ijay San Lucas versikulo 46-47 ti kapitulo 2. Ti may katlong aldaw nasarakan da ni Jesus ijay templo makitugtugaw kadigiti mamestro nga Hudyo agdengdengeg ka nagsalsaludsod kadakwada ket nagsidsid daw amin anakangeg kenkwana gapo kadigiti na insiriban nga sungbat na. Ti sarsaritaen detoy nga bersikulo ket ti panagdakkel ti ubing nga Jesus agtawenen ti 12 kadetoy nga bersikulo. Ket manipod ti kinaubing na ket timayag at dimakkel ti takder na physical ti ket nga sawen dimuras limayog ken ngimatu ti wisdom wenno kinasirib na mental ken spiritual agraman pay ti social panagkita digiti makam-ammo ken makanggeg ken kuana. Kas mamati ken sumursurot ken Apo Jesus wenno kas Christian believers. Masapol met nga dumuras tayo kadigiti na espirituan nga kinasirib wenno panakam-ammo tayo ti sasao ni Apo Dios nga mangiparangarang wenno mangipakita ti panagbiag tayo. At datalo nga elemento detoy nga bersikulo nga inyadad ni Pastor Mark nga kasapulan nga maamuan tayo katisuda dagitoy. Jay templo. Detoy ket talo nga elemento detoy lugar, tattao ken proseso. Jay templo isu ti lugar. Kakabsat adda lugar nga nagadalan ti ubing nga Jesus nga nangilukat ti ruangan ti anakatubayan ti kinasirib na. Ti karing na kadigitoy nga panawen ket jay simbaan. Diba? Templo idi unana simbaan ita. Ngem gapu ti pandemya ket limitado met ti makapan. So, ti alternatibo ket jay balay, iso dito itata ti aramiden tayo ti Ilocano Discipleship Group. Ngem limitado manen ti makaumay ti balay, gapu ti pandemya. Iso nga detoy nga aramiden tayo itata ket us-usaren tayo ti Facebook para ti virtual Bible study nga pakairamanan ti adu nga tattao nga madanon tayo kadetoy. Dagitoy talo nga lugar ang mamali na pagadalan tayo ita ket simbaan ti balay-balay nga yan ti Bible study ken dagiti Facebook posts nga aramiden mi ken ni Pastor Mark. Then sumaruno mamestro ti templo. At da nagadalan ti ubing nga Jesus nga tattao.
Iso nga kada kayo nga kabarbaro nga agad-adal ti Biblia, ti agbalin nga maestroyo ket ni Pastor Mark ken da kami nga mangilukano ti sermon ken da kami ken digiti kakadwak ni Brother Frank, ni Sister Rose, ken da kami ken Sister Nita ti agtinulong nga mangilawlawag ken mangi-example no kasano ti pannakayaplikar dagitoy nga sursuro ti Biblia ti biag tayo. Of course, kasapulan tayo ti Espiritu Santo nga mangiwanwan kada tayo amin. Hala kabaylan ti sinuman nga pastor, sinuman nga padi, ti mangbalbaliw ti biag ti siya sinuman, no awan ti Espiritu nga mangiwanwan. Ngayon, tilaglagipen tayo, kat sana mambalin nga dakda kayo laeng ti mangsursuro ti bagbagiyo. Kasapulan niyo ti mangimodelo kada kayo. Sumaruno ket nagsaludsod ken dimngeg. Adda sinurot a proseso ti ubing nga Jesus ti panagadal na. Nagdengeg ken nagsaludsod ken nakidiskusyon nga nagsidsiddaawan dagiti papadi nga nakangeg ken kuana. Daytoy kakabsat ti mangipaneknek nga sana mabalin nga dumdumngeg kalaeng at addamanhen nga madi detay agin dedengeg kalaeng. Masapul nga anda pasaruno jay sermon ang manggigan tayo ti Domingo, babaen ti meeting wenno diskusyon ti sermon kadigiti na duma-duma nga balbalay wenno Facebook video nga kas daytoy aramiden tayo itata. Ti plano nga panangiaplikar kakabsat kadigitoy ita atawen. Babaen ti panarabay ken pamalubos ti Dios Apo. Kalikaguma mi kumati mangnayon. Kadetoy madamang linawas nga mangmaganyo kada kami. Muna jay Ilocano sermon. May kadwa detoy Bible study. Ket mangnayong kami kumapay kadigiti sabsabali nga video nga ababa nga mga 7 to 15 minutes lang nga devotionals. Ket numabalin adda ko may post mi nga 7 ti kada lawas. And then ikalikagong mimet kanita ti mga ramid kadigiti interesting nga video nga ma-enjoy digiti netizens nga buyaen. Ngem adalat takabulon na nga sasao ti Apo Dios. Kasparigang kumati travel video when no scenic spots ti Hawaii. Plano mi nga into no Miyerkules may palubos ti ako. Income i-feature jay Diamond Head Park. Ngayon kam sumrek ijay unag dayjay inactive nga bulkan. Tatapno may pakita mi kada kayo digiti sceneries ti Hawaii. Sabali pa nga mabalin nga mai-share mi kada kayo ket dagitay news headlines ti Pilipinas ken ditoy Amerika once a week kasdiay nga adalat takabulon na nga sasao ni Apo Dios wenno komentaryo babaen ti na espirituan panirigan. Then may katlo, ikalikaguming pasaya aten o babalin pa'y adu, amok nga adu, ti kasapulan pa nga masursurok kakabsat, pasaya aten mi kumakanita ti video presentations mi, mabayan ti itultuloy ko nga medyo naginag nga pa nakasursurok ti video editing. And then, kang runaan na unay detoy kat kasapulan mi met ti panarabay yo. Yad adumi ti panawen nga panagkararag kanita tapno pakiriden ti Espiritu Santo ti relasyon mi ken ni Apo Dios ken urnos mi nga agasawa. Agraman pa yen nuwabalin kakabsat tay patinayon nga salunat mi. Ikararan mi pa nga salakniban na kami ni Apo Dios ti atake ti kalaman na sa iro. Nga kanayon nga agararamid kadigiti panglakped na kadigiti
kalikagom ken panggepmi nga agserbi kana po Dios. Babayan ka digiti panangpiddawil na ti relasyon mi ken nita. Makadadaer ti testimonyami nga tumakder ti sangwanan yo. Kiddawe mi pay kakabsat ti panangikararagyo kada kami nga rumagta kumamet ti pampanunot ko ken pati ninita nga makasursuro kami kumapay ti adado nga sasao ni Apo Dios. Agraman pa yan digiti adadalan mi nga teknolohiya nga aramitan mi ti video recording mi. Ket kakabsat dito'y manen ti paggibusan ti JRM Ilocano Bible Study. Aging ganay intun sumaruno nga Huwebes na imbag nga orasyo amin nga sangapada. May God bless us all. Bye-bye.